курдук таас хайа эркиннээх ытык сиргэ кэлэн турабыт. Сэбээн күөл диэн ааттаах ытык эбэҕэ кэлэммит бүгүн биһиги сүгүрүйэбит уонна бу курдук Сахабыт сирин биир эмиэ киэн туттар, иннигэр уктар, ытыктыыр сирэ буолар. Бу дириҥэ төһөтө бүссэ даҕаны билиҥҥэ диэри үөрэтиллэ, чинчийиллэ, этэргэ дылы бигэргэтиллэ илик. Онон Сахабыт сирин биир саамай дириҥ уонна биир ытык сиригэр кэлэммит биһиги бу курдук саха сиринэн алаадьыннан айах тутан көрдөһүөхпүт. Уонна барыта этэҥҥэ буоларыгар итиэннэ биһиги айаммыт үлэбит-хамнаспыт тахсыылаах таһаарыылаах буоларыгар махтанан сүгүрүйэн тураммыт бу курдук алаадьы оҥоробут. Ховек эбээм муһанни Осиҥэлбу муһалтан Тогу дурурижи хиргетникен Горуник ымче хылнызылбу бакалдадакун гонилбиле Би тарав хундук гащарам Тогу дурурижи хиргетникен Горуник ымче хылнызылбу бакалдадакун гонилбиле Жүлээски бинидут чээлен айбиден хиргетли биидемер ымчежаанылби дьүгүдүттэн хуну таумухман дурурижи төйдөкүн хырвиҥтэри хылнажил ымчедуттэн ырэнэникен мэдүкэндекун хуну Быкычын айбиден Абгараш билде Хояв аюгургав этэлдэ болда. Эрчишен бöyle Это по нашему обычаю, по эвенскому. Да, мактанам. Биинэһиликтигэр 705 кии последний перепиһинэн. Онтон түрдүн киһи студент үөрэнэ сылдьар. Хэп. Былыр-былыргыттан табаннан дьарыктаналлар эбээннэр. Вот. Муп Себян диэн билиҥҥэ дылы үлэлии сылдьар табаны хайаан. Чааһынай общиналар бааллар. 12 община табаны иитэллэр. Балыктыыбыт хайын, хаас, күһүн. Оҕолорбутун эбээннии Детсад саастарыттан үөрэтэбит. Оҕолор бары төрөөбүт тылларын билэллэр. Төрөөбүт тылбытын кыра эрдэхпититтэн бары кэпсэтэбит свободно. Үөрэтэбит до 11 класса. Экзамен туттараллар өссө оҕолор тохсус он биирис кылааска. Эбэннии. Вот. Инньэ гынан тылларын үчүгэй билэллэр эбит. Үчүгэйдик билэллэр. Онтон дальше үчүгэйэ диэн дальше да куоракка үөрэнэ сылдьан еще больше маннык хаҥаран бараллар, маннык совершенствуют свой язык. Побеждают на всяких олимпиадах игит. Тивекендел эмэргэр чуки чачар абалал Тивекел, тивекел, чуки чачар абалал Эһиги биир сүрүн кыһалҕаҕыт Олохто оҕо саада суох эбит Оҕо саадын билигин тохтотон тураҕыт, онон оскуолаҕа этэргэ кыттыһан биир дьиэҕэ олороллор. Ити вопрос хайдах быһарыллыа? Дьэ, ити вопрос уже үс сылы туруорсабыт биһи. Мин үс сыл буолла кэлбитим голова. Икки аҥаарылты. Ол уже 2 года ставим постановочных начало строительства детского сада диэн 75 миэстэлээх. Онно буола главный туох тиийбэтэ на разработку проектно-сметной документации кырата 5 миллион надо. Чэ үс аҥаар. Онно би хомуйа сатаан бу сылдьабыт харчыбытын, чтобы софинансирование оҥорор улуу кытта бииргэ хайа. Быйыл хатана хатыыр ини. Ол проектно-сметной документация биир сыл оҥоруллар. Бу 5 марта куоракка Ил Түмэҥҥэ круглый стол буолбута. Эбээн күөл проблемалара. Онно ити бастакы турбута ити вопрос. Үрүм вопрос. Онно рекомендации стола улууска ыыппыттара Голомарева Елена Христофоровна. Окажите помощь диэн на софинансирование проектно-сметной документации диэн. Вот. Хас оҕо сылдьар детсадка улей? Билигин детсадка где-то заявка дьиҥэр 70 мест. Вместо оҕуттан по домам сидят некоторые вот дети. От силы 30-40 сылдьаллар. Икки сыл улахан туохтаах турабыт проблемалаах. Биэс оскуолабытыгар 164 аҕа үөрэнэр. Онно начальник крылобутугар бион аҕа ити детский сад баар. Билигин туохтара зданиялара аварийный диэн манна көһөрбүттэр икки сыллар өтүөр ити уонна 21 очеркка тураллар. Ити мин куда тахпынан түргэнник туттахтарына шете буолуо Би олорбут ити технология кабинетыгар, домоводство кабинетыгар, информатика кабинетыгар үөрэнэллэр. Бу санпин удаканнаннук наанук улаханнык бассыбат диэхныбын. Алиин ити бопуол түргэнник хайдагар хапсыттах вообще буолуо Ай, выгодя. Хорошо в том, что мы в этом здании находимся в тепле, в уюте. А то старое здание было совсем минусовая температура внутри помещений. А то манна барды тоҕо куһаҕан. Так, куһаҕана диэн буоллаҕына кыараҕас, биһиэхэ кыараҕас. Кыараҕас. Так, когда как все группы, вот эти три группы, үс группа оҕото отдельности хостоох буолуохтаах отдельно, отдельно туспа бэйэтэ спальнялаах буолуохтаах, отдельно групповойга именно, например, средней группа оҕолоро именно должны отдельно в отдельном кабинете заниматься именно средняя группа. В отдельном кабинете должны заниматься дети старшей группы. То үс группа барыта тус-туспа бу по требованию. Би уопсай смешанный илдьэ бу. Икки группалаахпыт. Икки бу отдельно икки группа, икки спальня оҥорбуппут. Түөрт кылаа аҥардааммыт. Быйыл төрүттэммитэ тоҕуһун сыла эбит Да, 1934 сыллаахха бастакы лабаас туруоруллубут манна склад. Онно эбээн былыргы эбээннэр кэлэннэр бу табаах, порох ини маны ылар эбиттэр продуктаны кып-кыран эбит. Онтон ыла дьэ бу улаатан барбыт. Бастаан биэс дьиэ тутуллубут эттэ. А сейчас уже где-то 170 Дьиэ чааһынай дьиэ бар. Тэрилтэлэр диэн биирдээх. Суолу-ииһэ суох, кыһыҥҥы эрэ кэмҥэ уһуллаах диэтэххэ, эһиги дьиэҕит уоккут хайдах эрэ тутут хабыыта дойду дьонун гинин курдук диэххэ булаа дии. Бу материала игин. Ити барыта хайдах кыалларый? Дьэ бу хэбээн икки гына арахсар. Эргэ хэбээн, хаҥас эбээн. Икки ардыбытыгар Суланычаан диэн үрэх устар. Сөп? Эргэ эбээн сейчас улааппат, эргэннэн турар диэбиккэ дылы. Хаҥа эбээммит буолла дьэ молодые семьи по разным программам, в основном на материнский капитал дии тутталлар ити. Хаҥа материал тиэнэн, профлиз, программа онно табаһыттарынан ити эдэр табаһыттарга диэн, например, былырыын иллэрээ сыл Түөрт дьиэни туттулар. Холостой табаһыттарга. Буо. Ыччат төһө олохсуйарый? Ыччаттарбыт хаала сатыыллар, но үлэ тиийбэтиттэн, уоҕуттан усталларбыт, медиктарбыт атын улууска эбэтэр куоракка олохсуйан хаалаллар. Ол кусаҕан тенденция ити баар. Онно холобура ыччаты тардыыга, ыччаты үлэлээх буолуутугар хайдах үлэ барарый? Ол үлэ бии уровеньмытыгар мөлтөх, конечно. Итиннэ больше надо вот повыше уровня смотреть, как бы, да, создавать рабочие места инде. Топорик спортивный. Хотугу многоборьелар манан барагаллар. Линия таптым. Мантан заступтаабаттар курдук. Хас метрди жүрөн керектерин өбү? Атын биир икки шаг оҥоруктарын хайып. С места да барагактарын сеп. О, барда. О, тылтан ти. Халыйар көр, өрдүгүттэ. 45 градусов. О, аха. Төттөрү киириэҕэ билигин Баҕар тэһэн ыраах баралла ол кини кыайар. Кимин ыраах барбыт? Хас метр? Валер Генович үчүгэй барняны үһэ тахса тахса аллар Чиччигэн бар тоҕулу. 96. 96 метр. Сүүсү бүдэйиэнэ. Хас биирдии нэһилиэккэ энтузиаст дьон, бэйэлэрэ спордунан утумнаахтык дьарыктанар дьон бу курдук оҕолору эрчийэллэр, дьарыктыыллар уонна хайа эрэ көрүҥҥэ син биир ситиһиилээх буолаллар. Холобура, Сэбээн Күөл бу хотугу үгэһи утумнуу сылдьар дьон буолалларын быһыытынан хотугу многоборьеҕа этэргэ дылы кими да иннилэригэр киллэрбэттэр, хас биирдии күрэхтэһиигэ өрүү инники күөҥҥэ сылдьаллар. Онон бу күн бүгүн бу нэһилиэккэ бастакы нүөмэрдээх спордунан хотугу многоборье буолан турар дии. Никифор Афанасьевич Кемитинов бу оскуолаҕа учуут физкультура учууталынан уонна оҕолору үөрэх таһынан эмиэ бу хотугу многоборьеҕа дьарыктыыр. Чэ, оҕолору дьарыктыырга сенен төһө элбэх оҕо сөбүлээн бу хотугу многоборье дьарыктанар? Отбор Наһаа баҕалаахтар оҕолор хотугу многоборьен дьарыктанарлар, күрэхтэһэ наһаа барыахтарын баҕараллар. Онон каждый сентябрьтан отбордуубун. Ээ, сүталан ылаҕын дии. Сентябрьтан күрэхтэһии оҥорон, көрөн, бу сайын каникултан кэлбиттэрин стадаттан кэлэн уже бэлэм кэлэллэр, дьарыктаахтар кэлэллэр. Онтон отбордаан ылабын. Ким үчүгэйдик сүүрэр, станар, көрөн, күрэхтэһии оҥоробун. Сайыны баһа стада сылдьан маукта тамнаан, сүүрэн-көтөн, ыстанан, дьарыктанан күүс күүс бөҕөтүн ылаллар, ылан кэлэллэр. Онон бэлэм кэлэллэр ыстаадаттан. Оччо ыстаада сылдьар оҕо быдан дьарыктаах Быдан дьарыктаах буолан. Сбор барар, сбор барар курдук кинилэргэ. Бэйэлэр туспа дьарык диэ. Туспа дьарык буолар онно. Туспа биир миэстэ ыппакка куруук таба, таба кэнниттэн эккирдэн таб, таб, таба диэтэххэ биир миэстэ ыппат. Постоянно күн аайы сүүрэр, көтөр. Ону кэнниттэн эккирэтэр гына ыарахан эмиэ туспа дьарык буолар. Сүүрүү өттүнэн, выносливость өттүнэн. Хамай бүлүрүм аркаат. Махтан бараҕабын. Онно каждый день дьарыктанабыт. Күн айы да? Воскресенье гары дьарыктаммат. Тоҕо дьарыктананый? Ордук хаамай тугун сөбүлүүгүт? Хаамай ордук. Бу аркаанын. Тоҕо дьарыктанабын? Бэйбэр будущем надо было ли? Күрэхтэһиилэргэ кыттаҕын да? Билигин кэлтим. Таттаттан кыттан кэллим. Таттаттан, кораттан. Былырын коракка үс месте болтум. Билигин болла эме үс месте болмаран кэлдим. Күрэхтэһиилэргэ дьэ хайдаҕый? Ха? Күрэхтэһиилэргэ дьэ хайдаҕый? Үчүгэй. Тулуйуокка наада барт. Онно кэнники спортсмен буолхум араан да? Болом. Ханна көрүҥүнэн хотугум буолуо? Дыгынчыкка Дыгынчыкка кин киириэм. Ээ дьэ. Дыгын ойну турда. Ол ата барыта многоборьенан дьарыктанахым араан да? Ок. Ханна күрэхтэһии сырыттыҥ, туох ситиһиилээххиний? В прошлом году модуҥа соревнование буолбут, эмне кыстыбытым. Эдэ казместигин. Кыратта это. Хайдах инник күрэхтэһиилэргэ кыттар? День волнительный. Впервые инник кыттыбытым. Атага шүгенте. Биле хас класс күннән? Девятый. Улааттаххына яха бу туохха көмөлөһүөҕүй? Стада үлүргейин. Стада хаджачыппын. Таба маутын кабачыппын. Кретачы Таба айнырген шуй болу. Мұны істеп надо. Улааттаххына ким буолуоххун Финансист. Финансист? Это если а ты много финансист была, кондитер им было, либо художник. Барытыгар таланнах. На всякий случай жизни. Уот баран хааллаҕына, холобур, эбэтэр уоту кыайбакка арахсан хаалар түгэн кыһалҕата быһаарыллан, эһиги аны ити күннэн барар панеллэр ылбытыгыт. Күн уотунан, күн сардаҥатынан буолуо дии. Диэчи хайдах үллүтүрү уонна хайдах бэйэтин көрдүрдэ? О, дьэ, относительно хаҥа туох ити станция. До этого дизельный, сугубо на дизеле, дизельном топливе работали. И хайын айы бу 11 часка хибеппит арахсар этэ. Даже эти мундиаллар хатаан көрбөт этибит чемпионаттар эгит. Дядялар эрей көрөннөр ону анаан хахастаана бир часка түүн холботтороон көрөр этибит. Ол чемпионаттар эгит. Бу дизельный смешанного типа диэн станция. Солнечные панели, онно ити солярка да. Ити на үчүгэй вообще почти арахсыбакка үлэлиир. Очо дизель бүттэҕинэ оннук атастаһаннар Да, да. Ин экономный да Экономный да буолла. И вообще мощность улааппыт. Бартын кыайар буолбут. Дьэ, аны билигин биһиги бу Никитиннэр ыал тэлгэһэлэрин кэлэн турабыт. Сылгылары уонна ыттары иитэрэбит. Бу араас борода ыт барыта баар эбит. Бу холуора булчут ыттар. Иннигэнэн кинини кытта бу үлэтин билсиэхпит дии Сергей Дьэ, ыт иитиитигэр хаһааҥҥыттан хаҕалаабыккыны кэпсээ Биһиги тоҕо күүскэ бу бииргэ төрөөбүт убайым Евгений кытта тоҕоону бардаахтан күүскэ дьарыктанан барбыппыт. Атаак була оҕордохпутиттэн ыт бар була биһи. Постоянно местный аборигенный породаны таһарыахха диэммин бу. Бу тураллар холобура бу ураанньыгым биэс саастаах. Көрүөххэ Бу хоту ыта дуу хайдах ту местный диэн? Бу бу маннааҕы местный ыт буолар бу маннык. Маннык модьу тага бу атаҕа быстыба деген бу. Бу дигинэн бидре. Бу биһи маннык бу маннык хара хара тилэхтээхтэри эгин бөрө курдук тилэхтээхтэри ханабыыбыт. Таҥабайдарагин хара хара буоларын бу. Оннук модьу модьу тагагин буолар дьэ. Отон маннык быт Хайаҕа тахсыы хайаҕа тахсыы чубука кирэтэр тайаҕа кирэтэр быстыбат. Хаамай тобу билигин кини. Хаамай сааһыгар сылдьар, биэстээх. Это иһин бултуур онно манна барар. Эн кэллэххэ булка барабын дии саныыр буолуо. Дьэ бу бараары гынныбыт диэн уже бураан игин тыытан бардахпытына. Сразу видя. Бу буолла Кыымаан Охотничий клуб Александр Тастыгин бэлэхтээбитэ. Мойтаны, Мойта диэн ааттаах. Быйыл хин кыра бултан хагалаан бары үөрэниэх курдук. Аты эмиэ үчүгэй төрдүлээҕэ буолуо дии. Аха, бу төрдүлээх. Ата бу кыра кимий? Э бу кыра иннитан таба биллибэт, Амурская область. Барахсан туга да биллээт диэ. Иннаттан туох эрэ баар быһылаах. Онон Ити биир Харсаанам буквально үс үс түөрт хонук буолла төрөөбүтэ, төрөөн бара сытар. Ыт ыт оҕотун эмиэ тыл билэллэр, булчуттар ыйыталлар. Эрдэттэн хакаастааччы да баар. Оту бу хака иһин барытыттан, муннуктарыттан барытыттан ылаллар. Хайа туох боруодалары иитэҕит? Бастаан Аргааһы биир Вайка иитээччи западник буробул ыалдьыбыппыт, ону 5-6 западнигы илдьэ сылдьан бараммыт. Онтон кэлин бу мин хаддар автоматически маннык восточкаларга көспүтүм. Ити аборигеннай ыт диэн баар буолуохтаах эбит. Ол сайынан бу маны бин бу дойдум түһэбээн ыттарынан бу ити Широсевскай игин хуруйуутугар баар ити былыргы эбээннэр эбэҥкилэр ыттара именно вот тунгусские лайки диэн баар эбит. Ага. Ити, например, Арҕаа Сибирь, Запад, Западно-Сибирская лайка диэн селекционная работа была дии. Итини киһи оҥорбут лайката буолла дии. Онтон ол именно ол тунгусские лайки диэнтэн именно эбэннэр эбэҥкилэр лайкалара ол ол бассия урудук уркуттан бар. Бу хака норуотугар ынах баар этэ, бу диэхулгу баар этэ, ну биһиэхэ бу Тунгускин бу тоҥустарга буолла ыт баар эбит. Именно булчут Онтон ыла дьэ исходя бу кимнэр ити например ити эбэҥкилэр да буоллун бу ким чукчалар да буоллун ытынан игин хааскы игин үөскээтэҕэ дьэ онтон кинилэр били балыктыылларга ыты көлүнэллэр эбит Онно бу хайа хайа тоҥустара буолла бу ыты как инструмент тутталлар эбит туохха например Булка. булка Көрөр ити аны таба ыта диэн олох атын буолар эбит кини. Ити көпсөркү түүлээх, кылгас атахтаах да. Бо бо бие ханнуктар бааллар. Билигин да бааллар Ити билигин стада дьон көрдүүтэ. Ити. Оннуктар билигин бааллар. Ити специально оленегонные диэн. Оннук ыты буоллаҕына кыра даҕаттан туспа Олох туспа иитиэххэ наада. Мин били эһэм этэр этэ, хиикэй эти биэримээҥ игин диэн били оннук ыкка. Ол именно таба таба табаҕа таба линиятыгар үлэлиир ыкка. Били хиикэй таба этин хиэтимэҥ игин диир табаны сии ытырар ханьыр буолуо. Онтон бу мин бу ыттарым холобура табаҕа апаһанай дьиэ дьыбаппын бу. Таба диэтигэ бу дьиэ табатын баҕар Бул курдук көрөллөр. Бул курдук көрүөхтэрин эп. Онно ханна эрэ тиистиэхтэрин ханныктарын тэп бу ди. Оннук буолла ди. Бу кинилэр уже били линиялар атын. Көрөр анен бу хыллар тухары ыт арас майгылаах буолар эбит диэтин. Ыт эмиэ майгылаах эбит да. Ыт ман бу баччааҥа иитэн кэлиэхпэр да ыт ыт туспа тус туһунан буолар эбит. Ыт анаата, өйө майгыта, туох баар арааһына ыт бары кэлэн кэлэн ааста. Диэххэ сөп. Ол киһи курдук өйдөөх ыттар бааллар. Бу, например, бу ураанньыга манна кыһын тымныыга даһадьа хоннорум, вольертан таһаарабын. Ону кини карбылгыр атын бу мин тэлгэһэбэр атын ыт бассе буохтан киллэрбэт, бу бассе киллэрбэт. Хассыарда тахсабын, Маннык хаҥа тоһох маннык гынным да вольерыгар тиийэр, ааны арыйан кэбиһэбин бэйэтэ киирэр. Өйдөөх ит диэн. Аны өйдөөх. Ачычы уолу ханна баралла? Олгун ыҥыр эрэ. Эти үс оҕолоохпун диэтин дии. Онтон Икки кыргыттар. Эче хоҕотох уола бүтте. Хоҕотох уола, Аама дьэ интим. Тыын тутааҕым. Барытын техника барыта үөрэннэ. Бурааны, массыына барытын хасыһар. Һылгыһыт аны аны дьоннор кэлэн көрдөһөллөр ханаҕас ханаҕастарын миннэн биэрэ айааһан биэрэр Ээ, бэйэтэ диэн. Бэйэтэ ээ. Ити оҕону өччө сөбүлээбэтэ быһалаах. Наһаа ыстаҥнырын иһин. Идэ урабыт да, мессетер хаямис. Маны илдьэн Идэ баайын. Месте. Валерийгар киирэр да? Аха, Валерий. Чат. Ки. Ки диэтин да киирэр. Аха. Э бу Манна оҕоломмуппу быһытар да. Кыра харчаана диэн бу. Кыравар бааллар, кыраҕыт да. Барыхар. Көстөр да. Манан чугаһаан көрүөххүтүн. Бэйтин курдук маҥан баар эбит. Ити үс хонуктаах оҕолор сыталлар. Наа түгэлдикини. Бэйэтин курдук маҕан эбит да. Бэйтин курдук маҕан. Өссө Бэйэм бурааны хасыһаҕын да Герман? Аха, бэйэм хасаабын. Оҥоробун дии. Тугун оҥоссоҕун? Ону мантатартан тугаччанарын оҥоробун. Бэйэм да. Бу хаҥан олордубутум. Тутта иликпин. Фара да? Аа, фарата. Иккис фара. Бу кунгабытын диэн оҥордубут. Кыһыны баама көстүбүт. Кыһыл баама Дьэ, аҕан туохха үөрэтэрий? Атын атка диэн үөрэтэр. Аны техника сыһыннаах оҥорор. Онтон Манна олор. Улааттахпына баҕар хоопар буолуом. Улааттахха софур буолар. Тоҕо? Тан өлүүбүн техниканы. Ээ да. Тугун өлүүгүн техника? Онтун хасаабыт бартын. Бартын оҥоробут. Оҥоһулуннаҕына иин үөрэҕэй. Аа. Хайына баа оҥоробут массыынабыт. Ону маны хастыыбыт. Оонна хайыыбын таахтыыбын. Таахтыгы? Таахтыыбын ээ куобахтарга. Ким бар? Ким баар ээ кыыны ыллым. Да. Онно оо хайага хайыдьыбытым иитээдьибитим. Туһах. Аа онно хаппат хоок куобах онно. Оччо бэйэҥ хайаларга сылдьаҕын да? Дьэн таһыгар. Һылгыны көрөҕүн? Көрөн. Таа били атыры барар бу буола. Һылгылары ыла бураанна. Олох нэһилиэк иһигэр бураанна эрэ сылдьаҕыт да? Аа, манна бураан эрэ. Туһалыыр. Масынан масынан маспытын таттарабыт. Гыйых. Туох ылгылар иитэҕиний? Сенчердер диэтин да. Аха, бу бас маннааҕы местный породабыт туркуттан бир хайан породата бар. Модьу таға. Кини боллаана маннык намчы болар, онно хуон болар ди. Улахан истээх. Далаах игин, улахан истээх. Ол биһи маннааҕы аттарбыт хим модьу бар. Ыраах тулуйуохтарын быраах барыах. Онтон мин бу үһүс сылбын төбүлүүн төрдүс сааһым буолла намтан аҕалтыыбын ити. Биирдии хоноҕус эбэһэ булабын. Онтон намнарынан боруобалаан эрэбин хин туурдаахтар үчүгэйдэр хымнаҕастара гиннэрэ. Быйылга бассаллар да. Чахас. Аха, чачаар ханалаах. Бассаллар эбит, аргый хаан сылдьа сылдьабын. Хайдах буола. Бастакы сылга, конечно, били окко турбуттара. Онтон бастаан бастакы жыл уойбатахтара, соһуйан били куртактарын каньыр этэ. Онтон бу биһиэнэ бу абы сыалааҕа да чыыбааҕа диэн от үүнэр бу. Биһиги бу үрэх бу бу бир хайаан дьааҥа баһыгар сыттахпыт. Онно бу биһи оппут чыыбааҕа диэн от үүнэр. Онон һылгы туох бар туой дьа таба туох. Постоянно кыһын да билигин да ииллэр. Оннугу булан хииргэ үөрэннилэр хата. Очо били араҕас сыалаах курдук буолаллар. Оннук буолар ха. Маннааҕы местный убаһаны идэһэлээтэхпитинэ маннык араҕас саһархай сыалаах буолар. Онон олох атын буолар үһү. Ону антак бу уолаттар кэһиигин курдук ыттакпын олох хөҕөллөр, хөҕө махтайаллар туох минньигэс бии эппит таҕаннык буолбатаҕый диэн. Итиэҕин кэпсиирди һылгы хоноҕус. Хайыгын да? Үөрэтэбин. Быйыл үс ханаҕас, үс ханаҕаспын үөрэппитим. Эйил төрдүс буолар. Хайдаҕый ханаҕас үөрэтэрди? Там хинер хасаан. Оксарыгар шидик тутуоккун наада. Кириирин хайа. Өрөөрүмүппүн кирииригэр. Суйдаатагым. Боотур ыстаатака барыттаахпын бэйбит ыстаатабытыгар. Анна таба миинэҕин? Анна таба, курук табаннар дьагыр. Туох таба? Атын домашний. Бэйбит Даша өрүтэбит учактарбытынаан. Учактырга өлүгү? Таба табаһыт булуоҥ этэ дуу, ылгыһыт булуоҥ этэ дуу? Хайа тордугу? Иккеннер ордук. Иккеннер үчүгэйдэр да? Уратылаахтар дуттун? Көрүүгэ истиигэ? Атта атта аттар бараллар оттон. Онон биир ити аттааччыкпыт. Таба наһаа барбат. Таба ханна эрэ тиийэн баран ытынан кэбиһэр бүттэ. Онтон дылы барбат даже. Ырааппат диэн. Ырааппат. Бэйтин дойду тутта. Атын дойдуга бардагына кэлэр тура. Атын табан ааҕалан кэлэр. Ээ дуо. Ылгым булан мээнэ барар да? Мээнэ барар. Мантан ааспыкка ыппыпыт өлдьү бардылар ылгыларбыт. Кыһыны баарастаатыга хаардар сиигэр. Ээ хаһалларыгар ынан харрасыытта. Э систериттен дьэ? Э систериттен. Систериг аны хомурок хаар буолар. Онно. Ол охторор була дии ылгына. Э. Сөп сөп. Улаттахана хоппор булобун дедин да. Бу туох талкылары тиримитеҕит туманан. Дэтинэн тириини димитэҕин, тыһы даҕаны имитэҕин барытын. Бу туох уҥуоҕай? Ити тайах кыһыҥааҕа. Ээ, тайах киэнэ диэн. Олох алдьаммат эбит ээ? Алдьаммат модьу. Модьу эбит кырдьык. Мас тииһинээҕэр кырдьык туох эбит? Тайах тииһэ. Тайах тииһэ имитэрэ үчүгэй да? Э? Тайах тиэһэ имитэрэ үчүгэй да? Ээ, модьу да онно имитэрэ да үчүгэй. Бу тоҕо маннык кыбытаҕыный дуо? Ити мантан ылан баран ол туохха тигэбин. Онно. Ээ, сөп сөп. Бу маннык буолар. Бу. Эбириһиэн өйпатта сон. Эбириһиэн. Бу маны манна таддан ылар. Бу диэки барар. Ээ, маннык. Маннык аха. Көрүөххэ камера көрдөрүөххэ. Ээ, маннык. Маннык. Хөллөн да хаалар. Мана мостаны бииргер бар. Тыһын хит. Ээ, ити оҕобай. Ди. Хаста саасата суут суут суукка курдук. Бэйдэ туллан кэлэр кыһыйагын мантыканы чэрилиигин тэҥниигин. Ол үлэтэ дьаабы. Дьэ манна хаалыыгын холобура бу. Ээ, биири бүүрэн диэ. Ээ. Бу киэргэл оҥороҕун да? Киэргэл. Көрүөх хара маннарсын. Бу маннык курдук таба туйаҕыттан, таба уҥуоҕуттан киһи этэргэ көрүөхтэн кэрэ көстүүнү Петр Дмитриевич оҥорон таһаарар. Онон кини анал маннык мастарыскыайдаах, ону салгыы кэлэммит көрөбүт уонна бу төрүт эбээн омугун уһата тэнитэ сылдьар киһи ытык кырдьаҕас сир түнүгэ киһини кытта кэпсэтиэхпит. Онон киниттэн билигин бу 84 хаарын санныгар уларан эрэр киһи төһө даҕаны ол буоллар тиргэллы хамсана-имсэнэ уонна оҥорбутун оҥоро маннык курдук кэрэни тупсара киэргэтэ сылдьар киһи. Дьол ити Аркадий Алексеев ити ной ким татарын ырыаларын ыллыыбын. Эптиэ. Ону оллаан ол биир эбээн оҕонньоро дьэ туохха көссө кэллим мин инна гостиницаҕа бардым. Оҕонньору кытта кэпсэтээри. Биир оҕонньордоохто хаастыыбыт быһалаах. Табаһыт. Ону эбээн буолан баран тоҕо хаха мелодистарын ырыаларын ыллыыгын. Эн кинилэргэ хантан тиийээри диир. Э оннук кидиктэ киһи хатаан ыллаабат. мелодиялар бааллар диибин. Талтабалар ити манна интэриэһиргиллэр ол иһин ыллыыбын диибин. Ыллыахха наада эбит диэтим, ырыаны суруйуохха наада эбит диэн. Индийскэй киинэни көрдүм мин. Арай. Ол онно индийскэй киинэни көрөн бараммын ол мелодиятыгар сөп түбэһиннэрэн манна Мари диэн учуутал кыыс баара биэнэ манна олохтоох. Аны Марианна диэн кыыс учуутал кыыс саха кыыһа кэлбитэ. Дьону кытта эрissэбин. Хэп эриссиэм да Ырыаты биэрди, ырыаҕа үөрэттиэн диэ. Ырыаны ыллаатаҕым диибин. Дьэ, онно ону ырыаны ыллаан көрдөхпүнэ үчүгэй көрдөх отто кирдик да үчүгэй. Нэгинигине ээ. Ырыаҕын ыллаан иһитинэр Ол ырыаны дуо? Дэтлэһи чалбамдас горыяну кисюнди эйен үчүнүгирканди танмарила чунунди О Мари, о Мари, горла биһэнэди, О Мари, о Мари, око өмдьинди, Сатылава биһэкэс, кадарыда ишимчу, Далилава биһэкэс, окат муаван холомчу, О Мари, о Мари, горла биһэнэди, О Мари, о Мари, око өмдьинди диэн. Дьэ. Ханна истибит курдукпун дуу хайдах дуу? Истибитиҥ бу араадьыйаҕа. Ханна ханна истибит курдукпун ээ. Ким эрэ ыллыыр дуу? Бэйэҥ уһултарбытын дуу? Араадьыйаҕа хайыылар, Гебаҥҥа гин айанныыр кэммэр уонна хаамай ас астаатахпына онно ырыам тахсааччы. Дуо? Ити айанныырын туһунан өссө билдээтэрэ тугунан айанныыный? Атынан да, табаннан да. Кыһын, күһүн мантан мара-мара хаас биирдэ кэлээччибин. Ол эбээн бытантай диэки бардахпына. Уу, уһуннук дьирэбиккин. Алта, сэттэ ый. Собус соҕотоҕун. Отучча табалаах тоннук айаннаатахпына эрэ дууһам һэпчиир, кэҥиир, тыыным быарым тахсар. Ону тугу аһаан сиэһин дьаҕын? Балык диэн, эт диэн буолунай буолла. Талба көнөлөр ылла онно сылдьан. Кыыл айан. Ээ, табаларгын кытта айдаан диэн. Билигин да табаны миинэҕин дуу? Ээ, мииннэ. Уучахтыыгын. Хас сааһы биэрэгин? Эдэргин, эдэргин. Ээ, сааһыҥ хаһый? Аҕыһын испэ. Уу, кырдьык топ курдук эбиккин. Онно бу биһиги билигин Сэбээн Күл диэн ытык күөлбүт кытыытыгар олоробут. Бу манан бу үрэх кэлэн киирэр эбит. Онно уонча метрэ буолуо диэн абылыллар дириҥин балыктыыр анал кирдээхтэр эбит. Онно бу уолаттар көрөн көрдөх үтүгүннэххэ барбыт ойбонорун өҥөйөн көрөллөр эбит. Көтөҕүн көстүөҕүн билсина. А, бар, бар. Көстөр да? Көстөр. Э, бу иди. Бу осанын балык. Биэдэрэттэн да балыктахтарын хапчыыллар эбит диигин. Сүө аттаах балыксыт эбиккин, нэһилиэккин биллэр эбиккин. Хаһааҥҥыттан сыдьааны балыкка? Кыда топпуттан сатыбыттан өлдьөбөр. Олох өрөбүллэргэ элбэҕэр кэлэр эбиккин динар. Эбэбин кытта балтыгар тибит. Дьэ, хайдах гына хабарый? Оны куятка. Накайыгын. Ким үөрэппитэ балыкка? Эбэм хайабыта. Хайыппитэ. Эбэ? Эбэм кыда деппин. Эбэм балыктыыр этэ да? Аа, балыктыыр этэ. Аты этэр дии, аттытыгар даҕаны ойбон аллардахпына хабыам хуо диэн тоҕо эйиэхэ хабылларый? Туох кистэлиҥнээххиний? Бэйэтэ оннукта. Бэйэтэ оннук буолла. Ону маннык көрдөххүтүнэ көстөр да? Көстөр ээ. Балык дьэр көстөр да? Аа, көстөр ээ. Маны хайхара манчукка тугугаҕытый? Эт. Табатын да? Аа. Туо көр. Бу Губа диэн. Бутук диэн эт. Хаба туга. Ос ос. Аны хайыбыт. О, тоҕон чолан ону хайыт? На хайабыт. Туллубат мын. Тоҕу. Китан китан агус. Э, онну да битти. Инне сүрдүк хабарда. Ордук туох балыктар баллары манна? Манна. Колес бар. Черга бар. Налим. Хан эрэ балык суода буолуо. Оп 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 дьэ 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 дьэ. Сөбүт. О. Галес диэн. Хайба диэн эбэнни. Хайба? Ээ. Дьэ үчүгэй эбит. Кэстэ олордохпутуна балык тахсара. Аҕыһын тутуллардаахха Ол Диваневскай көрдүү манна экспедиция кэлээдьибит. Школа оҕолоруттан миигин уонна мин бырааппын ылбыттара көмө курдук. Ман эхолокатора ман хүгэн мана манан ман хаамабыт ман метрэтин көрдөрөр буолла дии. Ман олоҕум үлэтэ көрдө. Бу көлү биир гына хаампыппыт. Онно ол эхолокаторынан көрөллөрүгэр 130 диэн метр көрдөрөр хаама дьэриҥ бу дьикти бар. Чэттэн биир кыһылынан кэлиэх билэ диэбиттэр отонтон аразвалта оһонлор хаҕалынахтара дии ким да кэлбэтэ. Очо Ливаневскай манна хүппүт буолан хөптүүллэр да? Бұл көйгө түспүтэ буолуо дииллэр. Тоҕо диэтэххэ баан экспертиза этэллэр дии уҥа туга мотора алдьаммыт, ол иһин кини уҥа дьиэки манна таттаран иһэр диэн бар үллээбэккэ бар дии. Бүттэ хаҥас өттүллээн бу тардар буолла дии. Бу дьиэки халыйан Онтон версия барыта ол туох диэбиттэн барбыт ол доска Попова диэн эттим дии. Итини кэпсээр Уонна булбуттар эбит. Уонна биэрэккэ маннык саайлан турарын. Манна олохтоохтор булбуттар. Онтон ол лүчүккэ биэрдэхтэрэ дии буттуле туга. Ол саадалары манан бир кайаннен оболетту дьон авария түбээн ол доскатын кытта хуок буоллаҕа дии. Тыллаабыт эбит ол дьик онтон ол киһи Арасиянна доска булбуттар манна дии окончание фамилиялара скига бүтэллэриҥин диidi бар диди. Оту сэтте аллах был өт баахыттаа от төдүөн чалыба. Токан там версия манно Ливаневская, эй ким это Ливаневская. Барта комиссия омлетини. Личный приказом Сталина идиариш көмүһэ. Ата кырдьык бу манна Хэбээҥҥэ арыый даҕаны самолет хуллуута иһин элбэх курдук эбит Ити тоҕо оннук буолуой? Хайа хайдары тардара булуду? Оттоннук буолар. Үрдүк сирдэр буолар хайалар дии. Уманан эми вертолет ытар, самолет ытар, бартыл уруккулар. Ол баай мин балыктыы сирбэр эмиэ 39-тааҕыта Улахан самолет эмиэ. Аты сүрүн ситиһиигинэн туга аттыыгын бу билиҥҥи үбүлүйдээх уггар? Тапи хыл айы инник маннык проекттарга киирсэн обычно би проект местных инициатив диэҥҥэ кыттабыт дии. Например, хыл айы успешно былырын туох въездной стела арыйбыппыт. Иллэрээ сыл буолла бу бу кэннэ спортивная площадка итини реконструкция оҥорбуппут. Быйыл буолла тяжелая техника диэҥҥэ кииристибит. Эрэнэбин, что получится. Тяжелая техника 10 миллионов погрузчик. Ол ханна хаҥарбаппыт кыайар ини этан кыаллар ини ол дьыала. Уонна ити олохтоохтор даҕаны этэллэринэн эһиги Кэбээйи улууһугар баар буоллаххыт дии. Кэбээйи улууһа киин улуус быһыытынан холобур биллэр. Ол гынан баран эһиги сиргитинэн-уоккутунан, айылҕаҕытынан, олорор условиятынан көрдөххө олох Арктикаттан туохтатына суох. Аны туран картаҕа көрдөххө оттон тэҥҥэ Арктиканы кытта биир кэлимҥэ сытар буоллаххыт дии. Аха. Оннук ойдор курдук дии. Аха. Ол биир өттүгэр Верхоянскай, биир өттүгэр Жиганскай диэбит курдук. Онтон Арктикаҕа киириигитигин боппуруоһун наһаа да. Дьэ, ити вопрос имбиир кэлэ турар эбит. Ити вопрос оҕуон сыл бүтүүтэ турбут эбит кытаанахтык. Ми биһи дьоннорбут дьарыктана сылдьыбыттара. Мин ийэм игиллэ. Но ол время кыаттарбыт эбиттэр. Патриоттар эбээҥҥэ. Хакырырдар ити хаҥатар имбиттэрэ ити улуустарын. Хаҥа эбээнэ Бутантайский диэн. Бу Хэбээн күөл, Сиэгэн күөл Батамай кыаттарбыттар эбит. Бииргэ күйүөхтээбиттэр ардьыки. Оттон эти вопрос все равно будет вставать по мере повышения самосознания эвенского народа диэн ити. Билигин буолла последний информация свежей. Биир наһаа үчүгэй туох баар эбээн кыыһа куоракка. Онон вопрос биэрэн ити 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 вопроспутун бээгиргэттэ. Хош таһарда эмиэ. Эмиэ тахсаарар ити вопрос, чтобы Арктика диэки барарга диэн. Ол ол туга үчүгэйэ диэн туохха баарый? Арктика элбэх программалаах развитие до 35 года диэн. Оннук, аха. Эти вонюс Арктика Ол баар. Хаамай-хаамай үчүгэйэ диэн. А так, эмиэ кусханнардаах. Но этих минусов, наверное, будет меньше. Они в основном будут связаны с дорогой. Логистикалар ити итине. А так народ хайыннын диэн ол дьики барарбыт элбэх киһи этэринэн хүбэлииринэн ордук дииллэр. Ити вопроска. Күндү көрөөччүлэр, үтүө күнүнэн буолуохтун. Айахпытыгар сиэрибит бу. Балыгы сүөгүлээн ыллыбыт бу, көрөрө бу. Арыйах билиэмэҕэ икки икки табак табахтыыр билиэмэтигэр Вот. Антон билигин дьэ маны кырдьыгас саас ыраас түһэн бараммыт адьас биллэр биллибэттик туустуу түһэбит быытыкайдык уоннатын туох да ону-маны оту-маһы симпэппит уонна балтараа саас буолан бараммыт бэйэтинэн ньым гыннарабыт эптиэ ону буоллаҕына бастаан маннык гыныллар бу көрүлэ бу бу үлүгэрдээх сыалаах балык бу Көрдүгүт да, ону буола манна гынаҕын көр бу. Һугуна ылаҕын, хэп бу илиигэ манна ылаҕын, онно. Онтон, онтон быһыытын кэнниттэн быарын үстүү маса гына. Адьат туох тааттааҕатын оннук маннык быртах ыарыгылларбакка манныга сылдьаҥын. Ити курдук тыаҕа сылдьыҥ уонна айылҕаттан аһааҥ, доруобай буолуҥ. Далдыке дии-дии бу курдук таба араас аһыттан аһыы-аһыы устууну. Эһиги бары көрбүт буолуохтааххыт, билигин биһиги көрдөрүөхпүт. Бу устууга герой диэххэ дьон-сэргэ эмиэ барыта сөбүлээн көрбүт уонна сэргээбит, кэрэхсээбит киһитигэр кэлэн ыалдьыттаан эмиэ тэҥҥэ далдакей дии-дии аһаан эрэбит диэххэ. Иннокентий Дмитриевич Бурцев бүгүн биһиэхэ биһигини ыалдьыттата дьиэтигэр көрсөн олорор, киһи хойут да буоллар. Дьэ, бастан туран эҕэрдэ. Махтал аха. Бүгүн тугу сиэбитий? Бүгүн бу остуол бу маана остуолга сандал остуолга барыта таба эптиэ. Бу таба иһэ чалбы диэн ааттыыбыт. Так, аны бу таба хаана, убай. Бу буоллаҕына адьас буруолуһутар таба этэ бу фирменнай хаптатыы диэбит курдук фирма. Бу уолум туга фирменнай бүлүүдэтэ. Дьэ уонна бу хаамай дьэ бу бу бар бу минньигэ. Делегатиһа. Ону буоллаҕына Хаамай бу секретэ диэн хаҥас илиигэр тутуохтаах гынаммын. Тоҕо? Оччоҕо минньигэс буолар. Она харахым бэйэм баран далдакыа диигин. Оччоҕуна дьэ боро таба. Ити туга фиксата. Дьэ боро көрөхөр хаҥас илиигинэн диигин. Хаҥас илиигинэн тутаҕын. Бу та үс тарбаккына били. Тута туталлар батта били. Азиаттар били. Ол курдук били бу тарбаккына. Сиэбэтик. Уу, сыах оҕо быһылаах. Дьара. Диэхтаахпын да? Дьэ, инньэ диэхтээххин. Кырдьык далда киэбит. Аны буллаҕына. Наһаа үчүгэй кырдьык. Көрөр бу өссө бу муусаҕын дуо? Бу муусаха. Бу мен сыы быһыла. Бу сыа хэп. Ол гынан баран туох диэни буолар бу? Биһи бу хоту дойду хэп. Бу тымныыга, куйааска, ардахха, хаарга, буурҕаҕа бу маныга аҕыһылдьабыт. Абсолютно төрүт. Таба гиэнин, булт гиэнин, эп. Ол иһин буоллаҕына, оччотугар бу биһи туох бу бала. Хаамай бу биһи туох бар төрөппүтүн аһаан сиэн ки дьон булбут аспыт бу. Күүс биэрээччи, тоҥмот оҥорооччу диye. Барыта манна. Аны бу тохчатыны буолаха мине сөбүтэ. Сили курдук. Бу бу мыычаһа, бу мыычаһа аны буоллаҕына туох дииллэр? Бу сыана сиси бакатын бу киһи хайда куртаҕа буорайбата буолуо диэн дэсэһэллэр. Дьара. Төрүт ымыйа. Киһи төрөөбүт аҕан аһыгырдьыахтаах. Төрөөбүт аҕан. Ону буолла мантан бу мантан буоллаҕына киһи куртаҕар били бу сүөһү даҕаны һылгы да курдук булбатах. Буһара үнүк түргэн бу. Буһара. Наскыны буһар. Туох быстро усваиваемый. Куртаккар били аала сылдьыбат. Аны буоллаҕына каждый бу аска Эми эриэхэбэйдээх. Холобура бу сахалыыта суох диэн кутуйа диэн кутуйа диэн быһыылаах дьабатта били иһин хааҕын туга. Хааҕын Куртахта. О куртах буолбатах кутуйата дииллэр туга. Аа оннук бар быһыылаах. Бо. Бу маны бу именно бу клещатай батта бу. Оҕоҕо төрү сиэппэттэр. Абсолютно. Биле бу сиэккэтэ баар дии. Бу маны бу сиэккэтэ аньыырга хайааннар оҕо инни сиэтэҕинэ мунаах буолар дииллэр. Жизни мунаах буолар дииллэр. Ол аата буоллаҕына оҕо били мунаах буола үөрэммэтин диэн. Ити бүтүнү айылҕаттан хайаммыт. Аны буоллаҕына туга баар. Поджелудочная железа диэн баар дии. Интите интите буола би аами диибит. Ол аамитын буоллаҕына биһи үксэ чокко отууга маннык үтэн иибит. Иили боллоҕуна хобордооххо заарылаан иибит. Ону оҕону оҕоҕо төрүт сиэппэттэр. Абсолютно төрүт. Улаатар тылы сиэппэттэр. Тоҕо? Бу отуйаан буолар диир. Барытыгар утуйаан буолар буолар буоллаҕына, ол аата буоллаҕына жизнь оннук утуйаан буолар. Барытыгар куоттара сылдьар, утуйа сылдьар киһи буолар дии. Итинник үрдээх туохтар бааллар, обычайдар. Аска. Ити курдук дии. Дьэрэ өссө туох баар? Уоннаттан бу бу хаамай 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 бу бу минньигэһэ бу баар дьэ. Дьэрэ ити тугуй? Бу ньуччалата двенадцатиперстная киска. Хэп эбээнньитэ буола курики дэнэр. Курики. Ону оҕолор буола маны. Это больше оҕолор в народе патронтаж дии сииллэр маны. Ону оҕо сиир. Э? Оҕо сиир. Оҕо сиир. Бу минньигээбэ. Тоқ тарасик. Этэргэ дылы. Уонна хаамай главное тоҕо хаҥас илигиннэр диигинэн. Биир ноолаах. Баһаккын уҥа өттүгэр тутаҕын батта. Уонна били хаҥас өттүнэ Мына Олалаҕын сиин үстэ бахан тутаҕын. Мына Нила Далдаке. Диргар били нилу бур барара. Төрүт. Она бирэ мөксө-мөксө барара. Она тохтооба манна. Үргү жааһы курдук. Анааҕар. Ким диэтигини бэйэн аккын Мин больше эбээни псевдоним атым Неге диэн. Неге. Неге. Бу. Эбээни Легентай. Неге диэн аттыырын Неге, миигин Негеннен билэллэр үксэ. Туох диэн. Эн эбээгин не аккына мен халы аппынан чакыстырын. Мин эбээни мин эбээни аппынан аттанабын бэйэбин. Дьэ неге, оччоҕуна кэпсээр эн ол сен үйэн тухары табаһыккын. Күнү сырдыгын көрүөхпүттэн ыла. Табаны кыттылааппытым, табырдыгар. Этэр бара хатааммын табаттан төрөөбүтүм диибин бэйэм. Оннук. Төрүт. Дьэ, табаҕыт билигин хайдах хайдан турарый? Чэ, хибилигин хибилигин диэтэккэ табабыт стабильно бииргэ турар. Адас кыра-кыралаан тахсан эрэбит. Уже түһүү диэн тохтообута. Билигин кыра-кыралаан хайдан эрэбит. Биһи бу күннээккэ төрүт даҕаны хайдаркыга киирдибит. Тоҕо диэ? Мин бүгүн ити бүгүн те айаннаан иһэммин айан устан тугура алтан аркы айаннаан кэллибит. Бу аантарга бурга быһынан. Алтан аркы. Ол айаннаан иһэммин туох бар эдэр оҕордакпыт эдэр ааспыта үллээбит сирбин айынныр буллаҕым. Ону бэйэм олохпун били ханаан кэлэбин эргитэн. Хайдах улааппытым, эдэр сааһым хайдах ааспытай, орто сааһым хайдах какие били олох туохтарын, кэрчиктэрин ханыааны кэллим. Онтон бүтэһигэр таба эйгэтэ адьас улахан хайдар кыахтааҕы диэн толкуйга киирдим. Адьас. Инин диэки адьас улаханнык хайдар кыахтааҕы эбит диэ эттэр туруга уһуга эбит. Тоҕо диэтэр, күн бүгүн холобура уже түөрт ыстаада ди. Мин кытта бастааттаҕа ыталлар. Сибээстээхтэр. Себе баста. Мин бол итиннинэ болаҕана биһи Россиялаҕа тебе була. Земля, земля, я звезда дейби курдук. Прохождение ох. Бу интернет кэлбитигэр вообще хаята. Интернет бөһүөлэк кэлбитигэр Россия вообще забивайдаган. Хайыр. Эфир вакыты мэһэйдиир. Ону дьэ ыһыы да хаһыы буолар. Мин холобура кинилэр истибэппин, кинилэр миигин истэллэр, мин передача истэллэр, у меня приема нет. Потому что интернет хайаатар дии. Ото күн бүгүн буолаҕына саадаларым уже бастаап таһаллар. Аны буоллаҕына бу буквально бу хаҥа дьыл кэнниттэн Николай Находкин МЧС барбатта сахабытыгар. Ити киһи ити тохсустаадаҕа кэлэн бэйэтин да оҥорбут били оҥорбут эрэл диэн рация оҥорбуттара. Кратковолновай гынан баран ыраахха хабар. Ол рация бу буолаҕына телефоннуҥу приложениелаах эбит. Ол ол приложениянан сотовайынан стадаттан ысыма сыытаҕа. Дьокуускайтан хаптыбыт дииллэр. Ханта баҕарар, ханна баҕарар, хоть Америкаға, хоть Африкаға ли. Ол аата болар болағана куйаар ситим холбоммут диэтим һэ. Оччотугар буоллаҕына билигин курук хас мунньаҕа аайы, хас биэрии аайы курук этэллэр дии. Бу табаһыттар редактор социальнай туохтарын тупсарыахха диэн. Ону мин саныыбын. Интэн ордук тупсарыы туох кэлиэй дьиҥэр. Хаамай-хаамай биир кусаҕана сыыһалара диэн киһини бииргэ түөлбэлээһин, бииргэ олохсутуу. Ити кэннигискитин кэнники кэнсэ оҥорон биэҕэ. Табаһыт киһи табатын кытта өскүтүн көһө сылдьыахтаах. Оччотугар эрэ таба баар буолуо. Көһө сылдьарын тухары бу мин кэпсээбит ити туохтарын бааларбыт абыычайдарым. Табаны кытта көһө сылдьарын тухары бу киһи абыычайын умнубат. Бу бар тыл, тыл деді. Дьэ Эмиэ лиинэ иһибин. Эмиэ маннык дьэ. Дьиҥэр бу ити дьиҥэр үчүгэй, ата тымныы тоһуйбутун үчүгэй кэһэп. Таба тыла сыы курдук. Эми улла хала дии баты кире. Таба atan тыл тыл диэн вообще даҕаны дьиҥэр туох таҥараһа буола. Аҕа быда диибит курдук. Тыл төрдүн хэп тыл төрдүн оҕоҕо хэппэттэр. Тыл төрдүгэр киирэ диэн. Бу олоҕун тугар бу тыл курук тыл төрдүгэр кыбылла сылдьыагын диэн курдук. Тыл төбөтүн эмиэ эппэттэр. Туох да мээнэ бэрээдэк мээнэ тыллаах киһи буолуо диэн. Итинник ити туох баар сиэр-туом бу астан саҕаланар. Оннук эбит. Бу астан. Аны буоллаҕына бу өрүһүн бу биир таба иһэ дии. Алта табаһыт олорор. Обычно алта буолабыт табаһыт. Ыстаадага. Алта эр бэрдэ сиэн биир киһи олорон билэрбэт. Ынык тотоойу. Кырына сиэтиҥ да тотон хаалаҕын. Тотон хаалаҕын. Маны аһан бараҥын күнү быһа аһаабак сылдьаҕын. Абсолютно. Махтал, неге өссө билигин аһыахха. Чэйдиэххэ. Бэрт үчүгэй кырдьык таба туох баар аһа туох туга даҕаны ордубат барыта аска туһаҕа тахсар уонна ити эгэ эппитин курдук бу аска туох баар эбээн омук култуурата үгэһэ сиэрэ-туома уонна тыла-өһө барыта түмүллэ сылдьар. Атын эн нэһилиэккинэн күн бүгүн саамай тугунан киэн туттаҕыный? Оо дьэ бу хаамай бии хаамай киһиргиирбит түөспүтүн тохтонорбут ити биһи биир бөһүөлэк маннык Саха сиригэр Россия да иһигэр не буду будет так сказать сымыйа буолбат бу биһи эбээннэр дьиҥнээх эбээннэрбит диэн тылбыт хаалбыт без языка народа не бывает диэн И наша задача сейчас бу табабытын аны элбэтэн, хайаан дальше надо жить. Вместе под крылом якутского народа диэн и русского диэн бииргэ. Таба бар буллаҕына тыл бар буллаҕа. Тыл, тыл, аан бастаан тыл основной признак любого народа. Онтон табабыт дьэ. Вот. Отоннуга сибэстэх буолар. Таба суох буолааны тыл хүтэр, таба тыл хуох була таба хуох буолар. Таба хуох буола, үлэ хуох. Все разъедемся. И исчезнет на язык диэн. Оннук куттал эмиэ баар. За примерами далеко ходить не надо диэн. Аны бэнни хаҥардаххытына олох сыыс тылы этэргэ ылын уччалы хахал тылы кууппаккаҕа тэбэнни хаҥарар үккити. Оттон маннык кэпсэтэн бардаххына аны үс тылынан тэҥинэн кэпсэтэллэр. Английскайдыы да түһэбит аха. Нуччалыы, хахалыы эбээннии барытын бииргэ кусан. Арый бэйэтэ эмиэ туспа били тыл курдук буолан хаалбыт эбит. Оннук аха. Эбээн күөл тыла. Сленг или туох диалект наречие да. Сибянский диэн. Тамахта улахан үлэҕитигэр ситиһиилэри уонна кырдьык бу нэһилиэккэ бу дойдуга мин көрдөхпүнэ дойдуларын күүскэ таптыыр, дьиҥнээхтии таптыыр эрэ дьон олороллор эбит. Дойдубут туһугар диэн баран, табабыт туһугар эрэ диэбит дьон олороллор эбит. Онно маннык суолу-ииһэ суох сиргэ, маннык кэрэ айылҕаҕа, маннык условияҕа дии. Онон Кытаанах характердаах киһи олорор эрэ дьэ бу. Оннук эбит. Онно добрый, идиэнэх сүрэхтээх киһи. Киһи олорор. Улахан махтал биһиэхэ тиийбиккитигэр. Хэдьо, хэдьэ, Хуруйе, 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 Хидо, хидо.